Kardom, nelimen Sami Julie Beypi, lapen pini labangso Assam Assembly election result mate kilik angthek aputhak nanglitum aphan birta nangkevanpi ke lapu henlo. Assam Assembly election angthek pini adap porphai nerkep pen vote kalakha asai dengponbomlo. Assam adangpi along kadokave inghoi 126 LAC anghoi angbong pen Karbi Anglong arlo along longphli anghoi lake Diphu, Howraghat, Bokajan lapen Baithalangso. Longphli LAC along pen lakha 17, Bokajan LAC along pen non amat BJP kechengsi aphurun kalakha along kelongpon lake 3536 mate 3556 lapen Congress kelongpon lake 2704 mate 2774 lapen APHLC atum kelongpon lake 813 mate 813 lapen NPP atum kelongpon lake 86 an longponlo. Lasi non ilitum apherangke Anand Terang along pen ilitum arjupon sinang. Anand, non amat Bokajan LAC along komat asong pensi paphrangponbomlo? Live kelang abang kardom pajirlo. Non neli kedo ke dak lakha 17 Bokajan LA constituency dak pini ajir keding klui pen kachonghong prong labangso election a-result mate dak Bokajan Higher Secondary School along dak kelakha labanglo, la hem lahenlo. Lasi non neli nangtum aphan paklang nangtum lahenlo je Bokajan along pangrumpet a-vote kedo ke 1,49,929. Lapen pinsomar a-vote ke 76,207. Lapen arlosomar a-vote ke 73,722. Lapen polling station abang ke polling mane laso bangso kadokave kejokpon. Non adu mane ke polling pon. Amut ke a-vote ke lahenlo 1,18,853. Lapen pinsomar atum vote jokponlo 60,401. Lapen arlosomar atum vote jokponlo 58,452. Lapen vote kejok percentage abang ke 79.7% lapen kejokponlo. Lapen pangrumpet polling station abang ke 228. Lapen pini labangso vote kelakha ponji labang ke round 16 doji, 16 round lapen a-table abang 14 table doji, lapen counting hall abang ke longni doji. Laso aphrangsi non neli aphrangsi non abang dak counting solibomlo, first round a-result klang-etlo. Lasi first round a-result nangtum aphan kepaklang nangtum lahenlo. Nangtum aphan kethan nangtum lahenlo, BJP atum abang non vote kelongpon ke 3536 a-vote longponlo non first round along. Lapen Congress atum abang ke 2704 lapusonsi Congress atum vote longponlo lapen independent mane David Rengma NPP pen longdunlo 90, 90, lapen CPIML pen kethodun Amlong Ingti vote longlo 74, lapen ASDC pen vote longdunlo Rajendra Rongpi abang 196, lapen Bharatiya Tribal Party pu atum do Sanjoy Kemprai, labang ke 31 only. Lapen Samson Teron, APHLC pen vote longdunlo 359. Lapen NOTA vote abang ke 108. Lapu-ansi non first round a-result abang nangtum aphan paklang mocholo. Tangte donmarli atum, nanglitum nahok tame damikdet inon. Non malomso pen lo tangte nelitum nanglitum aphan puthot Howraghat lapen Baithalangso abirta nangvanpi thu-ikpo. Malomso chonghoi-ik tha. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe-ik tha. Chorolo kelang apot. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe-ik tha. Chorolo kelang apot. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte,